Kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 17, versikulo 8. Adda tattao, amang ipagarop, akasla salamangka ti pasuksok. Patyenda amaaramid da ti oray anya abanag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Nareglo ka din ti kaso ti anak ta? Siyak pa'y ti kunam. Marigrigad dyan adalapos ti anak ta. Taparan laang iti kwarta, agdalikap kepen. Kwarta lagayam ti masapul dagita amamirmiraot. Idi nakakita da iti kwarta, nagtalnadan. Datao kit din ti karkaritan da. Idarom dakit din ti bugbugtong nga anak ta. Kasla dala na laing agdarom, ngam tatapalan mat gayam ida iti kwarta. Basta da kwarta, maaramid amin akayat. Mami, ipapintor yung mantilugan ko. Nagasgas ngamin. Kasanumanan anagasgas. Saan kade anabiit pa'y ana ipapintor da itchay? At da nga minasagid ko nakaparada alugan, mami. Kat? Anya ti ko na ti akin lugan. Awan ni Jay ti akin lugan. Idi nakitak ngawan ti driver na. Ingagarak asinagid ti lugan na. Ngam nagasgas mat ti lugan ko. Ay, iho, awan lat di mo aramitan. Alan na, mami. Papinturaan yung tilugan ko. Si kanti mangipan ijay talyer. Ibaon yung ti driver ni daddy. Makaturturo ka. Apay nga apurido ka asim mangpet, anak. Madanag-anak iti ibibiyahe ka jeep, nanang. Apay, anya tinapasamak iti jeep. Naglawa mat tinaukisan na pintor na. Agungot lakit diti akin jeep. Amang ano ibabawi na, katawanan ibiyahek. Dakkel ka diti magastos, no ipapintor mo manen. Una nang, dakkel Mangibagata ka ni Antim Adela, taumutang ta iti pagpapintor mo. Alaman nga ron, nanang. Amang ano ibabawi dati jeep. Awanan ipasadak. Amok nga ada kwarta ni Antim Adela. Nakaumay ka mat, manang. Ada ka di masapul mo? Kasapulan ti kaanakam ti pagpapintor na iti jeep nga ipaspasada na. Ne, saan ka di nga operator ti rumbeng agpapintor? Wan, nabiit anapinturan. Nga midiim parking na. Ada nang sagid. Ay, nagloko matanday taan ang sagid. Nakaparking, sagidan nalatan. On nga rod ading ko. Amangan ka nun ibabawi da no makita da nagasgas ti pintor na. O sige, ikan ka, tapno adda pagpapintor na. Agyaman ako nay ading ko. Kunakun kat asikati makatulong iti kaanakam. Asino pa'y nga'y tagtitinulong no saan ada tayo, manang? Rabiin, ngamawan pa'y ni Demi. Napanan naman nga tan. Amangan no kadwa namanan dagiti barkada na. Laklakayanan, ngamawan pa'y amuna at trabaho. Dagiti ngamin trabahador tayo ti makaammo ka dagiti trabaho. Ay, kasanaw nga tan no awanta. Di na ammo, ti araramidan na. Adayo pa'y amapasamak dayta. Ay, dayta la makiriri ti ammo ng aramidan. Timang pasuksok, kan mga riglo, ti araramida kon. Alangan mat abaybayan ta ti kakaiso ng anak ta. Ado ti kwarta ta. Isu nga rod, ano anyaman ti aramidan na. Surutek, amapan nirwar. Imbaglakit din ta ado ti kwarta ta. Kasanon no awaan. Nalpas ka din ti pan nakapintor ti jeep, anak. Una nang, nagbiyahe ak pa yan. Immanay ka di ti impautang ni Antim. Una nang, kapilitan nga gurnungak, iti pagbayad ko.
Awan nga min konsensya tinangsagid latan iti Jeep. Huwag nga ron, nanang. Awan ka di kinaapam amaatap nga kinaramid. Awan mo ti kinaapak, nanang. Ay, Amoyo mat. Sana ka man nakiapa. asino nga tati awanan puso anang sagid iti Jeep nga iman manihom. Oy! Ikaton man talugan mo dita. Abay ngagpalangan ka dita kalsada, ha? Di mo ka di makita. Naka-red light, iti pagkurbaan. Sakpay kumanag red light. Inserak ko kumanta jeep mo. Awat ya mamom. Adda nga min sarsaron mo kalugan. Awan kititi ang mamom, ha? Di mo mo teraranidem. Makita da ka kumaan na bartak ngagman maneho. Abusado. Anya ti kunam! Kaya't mo ta umulugak dito lugan ko, tadanugan ka! Green lightan, di takan. Hoy! At atwal daw mo! Ampok ti plate number mo! Oh, apay akas tati langham kaanakan. Adda barumbado a driver anang reyaw kanyak itay ante. Pinangtaan nakpay. Anya? Nakalugan iti puraw a kotse. Jay ka di nakaikaw ti may sa alapayag na, kastamot ng tikinay na. Uwan ante. Asin day jay. Nabiit ka pa'y ngamin a driver ditoy. Anak ti adda mabalin na dayjay. Ay, barumbado dayjay. Adon ti kinalaban na. Anaken ngamin dagiti dadakkel na. Spoiled ka di ante. Wen, isong agan anad ka. Ibagak to kadagiti gagayem ko a pulis. Kastamot ken ti gayem ko nga adda ijay pao. Tapno masaganhaan tayo. Madlaw ti kinabarumbado na ante. Adda lakid di mading aramidan na kanyak. Hello, ante. Nakaawag ka mat. Addan tumakilugan ken ka a lalaki. Nagtulagan mi kadagiti gagayem ko. Akanayon day ta akaduham. Taapay, ante. Under surveillance gayam ni Demi. Kayat da ang matiliwan iti akto. Ha? No kasta? Iapandak, ante? Saan mo't? Ay, impangtana ka ngamin. Saan ka di? Uwan, ante. Adda basol day jay a Demi. Kanayon adida masalamaan ti ayan na. Barang agpakita, babaan kan ka. Kasta ka di, ante. Isumot lagayam. Nga adda pasahirok akanayon dito'y sango. Manipod terminal, aginggang agsubliak. Addalat ta. Kanayon daytan, aging ga iti matiliw day ja abarumbado. Agyamanak nga ron no kasta, ante. Bye. Apay day tanga asito. Pangan anuam. Adda ngamin pagbayadak iti utang na, eh. Paltugak ko na. Ang mga matiliwak pa. Adda ka di manen karirim. Saan ko nakariri? Tadyak mo tamam mo. Ngam adda nga rod atraso na kanyak. Iho, saan ka kumamanen nga agaramid iti mapan aregluon ni dadim? Ikak lang iti pagnakman diyawan ang muna a driver. Anya nga min ayati naramid na kan ka. Agdardarasak idi, tada date ko. Ngam nagbalangan kit di ti dalan ko. Nagpasugnod lakit nga rod ti kadate ko. Buisit. Kat, anya nga ro charabidam. Sa buhagak iti asido ti rupa na. Tapno agnakam. Iho, saan mo nga aramidan? Amangan no idarumda ka manon. O di pasuksukan nyo manan, dinalpasan ti parikot. Mapanak pa agtaktakter di tapunti kayo. Sana bali, adda di tadi kadwak. Ay. Ti lalaki anak ka ikaw ti kiday na. Isu ti umasidag. Baglakid din. Tadda to'y kadwak dito ay. Ano nga tadya ibgam na nakasupot? Adda inikat na. Kalabsamat. Umahin. Adda ka magkayam dito, yawan na muna a driver. Dahito'y ti parakan ka. Ginugtaram ti asido ngay gam ko kat naisabwag iti ropag!
Impan ti pulis ti anak ta iti ospital kunam. Un nga rod, nasabuagan ka no ti rupa na iti asido. Anya, asino tinang sabwag, tapalungsot ko iti pagbaludan. Adda nakitak nga igam na nga asido sakbay apimanaw dito'y balay. Kasano nga ron nga iso tinabuyatan? Isabwag na kuma iti tao a kariri na. Ngam adda ng kugtar iti asido nga igam na. Kat na isabwag iti rupa ti anak ta. Adda kwartak, baliktad ti pasamak. Pagparangak, abinoyatan da iti asido ti rupa na. Wan, tapno dagijay at tao ti maibalod. Saan kat ati anak ta? Saan asyak ti kalkalabanan dagiti awan kwartana? Driver laeng? Hanggang, adda ka no secret agent akadwa ti lalaki. Iso tinangkugtar iti asido nga ikam ti anak ta. Kat ti anak ta tinasabuagan. Imbaglakit din, tanaalibtak ti kadwa ni John. Kat saan ani John tinabuyatan iti asido? Inlisi ti anghel, akasigod na, tanasingpat nga ti anak ko. Wen manang, naapiktaran ka no ti matadayjay Ademi. No saan akinugtaran ti agent ti asido. Di pa'y kat ni John tinasabuagan. Ay, adda ka no atraso na iti anak dayjay a secret agent. Iso asinursurot da, babaan ka ni John. Itatadan iti ospital dayjay Ademi. Anya ngay ti aramidan ti pamilya na. Day tati orayan tayo manang. Adda nga mindamag ko nga imbaga di amana. Anya ti imbaga na. Baliktadan na kano ti pasamak. Ni John ti pagparangan daan ang buyat iti asido. Iti dayjay Ademi. Ay kasano? Aramaten dati kwartada. Mangbayad da kano iti saksi. Mangpasuksok da siguro. Saan nga tanga agpagganti anak ko? Awan kwarta mi apagbayad mi. Ti kunam siguro, kat inabak mon ti anak ko. Agkita ta iti husgado. Urayan niya ti papanam. Awan inaramid ko iti anak mo, Sar. Amin amang kalaban iti anak ko. Adda katukad na adusa. Madusa ak? Ngawan mo't basol ko. No saan agapugan ka? Saan anapuuran ti rupa kan mata ti anak ko? Sar, iso tinagtaudan ti asido. Saan na siya ka? Awanan ti adu arason. Agbayad ka iti napasamak iti anak ko. Ulitak nga ibaga, Sar. Awan basol ko. Agbirbirok kano nila kay Sebyo iti agsaksi para iti anak na. Kat adda ka din nabirukan na. Jack amo, no kayat jay na udi anapanan na. Dakkel sa kano ti pagbayad na. Ay, Diyos ko, saan mo ko mga ipalubos nga adda mabayadan nga agsaksi? Ikararag tayo, nga awan to ti mayat nga agsaksi, manang. No pagandaran dati kwartada, anya ngay tilaban tayo. Di ka madanagan, makatulong dagiti amamok agagahim ko. Isuda ti asit gan tayo. Kasano itan? Adamat gayam CCTV jay asidag tinakapasamakan ti panang sabwag ni Demi iti kariri na. Sinalbaga. Secret agent gayam ti kadwa day a driver. Katirigat na. Naalaan pa iti video. Isugayam tinadutukan namang surveillance iti anak ta. Isu nga day jay. Awan mayat amatang danan nga agsaksi. Awan mayat amapasuksukan. Kaslakat nagtutulag da ama ibalot ti anak ta. Kaasi pa iti anak ta. Kas di lang arudan tinagbanagan na. Maibalod pa Sapay saan amabalin amapiyansaan. Tada na aladag iti pulis at droga iti bulsana. Nagrorotapon ti kaso ti anak
ta. Oh. Agpaisun samot ti po na dagiti pulis. Analabit kanu akas jay ti anak ta. Tapinan panuinuyan ta. Kasano pa'y itaan? Mayadayo ka data ti anak ta. Oh. Agian iti pagbalutan. Saan nga iti amin nagundaway, kat mapasuksukam ti padam a tao. At dantula tapanawan amadusa ti rumbeng amadusa. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Mark Molag. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 17, versikulo 14. Ti panangirugi iti supyat, mayarig iti panakaibuang ti danom iti tambak, sumardeng ka, sakbay a dumakkel ti susik. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mabalin ka di nga ipaboras dagiti mangga, lakay. Dandanay, nga masapul nga ibagak pa iti bayar tapagtulagan mi ti presyo. Imbagla nga da pagbibingayan tayo kadagiti anak ta ah. Wen Ad-adun to ti bingay ta. Sa nabalay ta napipigsan nga trabaho dagiti anak ta. Wen Maikan talakat ida iti bingay da. Ayos da itan. Kanadamot taninted ta at altalunin da. Amo matiubingan, do matitalon kan apit ti mangga. Saan mat kiti nariri dagiti anak ta? Ti mat asawa da tinariri. Mas da awak mat kadagita amanugang ta. Naglaingdang agreklamo. Manang, gumatangak man iti shampoo ken conditioner. Mabiit na ang. Nadlaw ko akasla dadengdenggam di taarubayan anagnaam sakbay nga imay ka ditoy. Wen, alalingagik man ti saritaan dagiti bakit ken lakay, di ta nalabsak a balay. Kat, anya nga'y tinangag mo asaritaan da. Hoy, imbaga jay bakit, abastos kano dagiti manugang da. Ni, apay abastos da. Naririda kano. Kasta ka di? Ay sus, bastos gayam dagiti manugang ni Nana Felipa. Kasta nga ron tinangag ko. Ay, di dalakit agbain. Ay nano siya, kabain ko dagiti nakaikamangak. Bastos da nga rod awan babain da. Di dala agbain ka dagiti nakaikamangan da. Hoy, bastos da. Ay na, imbag ta nagsabat ta dito tiyendaan, Mare. Addan sagat napatid nga ibaga pa, Mare. Saan mo nga idandanon da ito ibaga Saan mo nga ibagbaga asyak tinakadamagan? Anya ka di dayjay, Mare. Imbaga nga min ni Nana Felipa, abastos kayo kano amamanugang na. Iti anyaga po. Ay, isukit di ati bastos. Saan mo nga idandano na? Tapno ibagak tumanen ken ka ti madamag ko. Bastos ka di ti katugangam, Mare. Ay, bastos dayjay. Ang dadawat pa'y Ay, kaamamok nga agdadawat gayam ti katugangam. Dawatan na amin makita na. Ay, awan kitlit babain na Kano si kakano ti awan babain na, Mare? Kasta, timbaga na. Bastos dayjay ananang mo. Mangibabain. Apay na kasta ti bagbagam, bakit? Iwarwaras na kit din abastusak. Kan awan kanot bain ko. Asino tinangibagakan ka iti dayta?
Saanen anapatag no asino tinangidanon kanyak? Bakit? Sakbay aguraam ni nanang. Damagampay, nupudno day tang indanon daken ka. Si kantuman nga rod timang damag. Saan mat nga ulbod, jay nangidanon kanyak? Ala, damagak to, inton mapanak iti balayda. Saan nga ta nga aglibak ni nanang mo? Apay ko mga aglibak. Saan nga ulbod ni nanang ko? Itaman pa'y anak ka umay ka, Barok. Nanang, asino ka diti nang ibagaam abastos ni Linda? Asino kumangay ti pangibaga ka bastos ti asawam? Adda ngamin nang idanon kan kwa na. Imbagam ka no abastos ti asawak. Ugalik aya ti mapan makiis istorya iti kakaaruba. Abmomot, asa anak mapan makikakaaruba. Apay nga rod akas tatindanon daken kwa na. Ay, awan kasta nga imbagbagak. Ay, parbo dayta. Sino nga ti atidog ti dila na anang idanon iti dayta iti asawak? Ti asawam, ti pagdamagam, no asino tinangidanon kankwa na iti dayta. Ure agsasango kami, kada kapitan. Awan ka no ti imbagbaga ni nanang akasta, bakit? Naglastog siguro kan ka, Asino ka no tinangibagaken ka? Taure agsango day di barangay hall. Ha? Ay, sige. Taibagak tuman kan ni Marie Flor? Day gaya matarabitab tinangibagaken ka. Saan nga taapod no, jay imbagana? Nupudno matlaan nga imbaga ni nanang. Ibagam tagsango da. Maruwam day ta tarabitab. Sige. Tainak tuman ibaga kan ni Marie Flor? Mare, nakasaritam ka diti katugangam. Saan ko akinasarita takasuron ko? Nilakay ko tinakisarita. Kat, anyati ko na jibakan. Awan kano timbagbagana. Iso nga agkita kayo kano ijay barangay hall. Ha? Ay sus, imbagam ka di asyak tinangidanon kan ka. Saan? Takumari kakot nga rod. Kinapudno na, ni Roman abakla tinangibaga kanyak. Ha? Bastos kayo kanong. Na, apay abastos kami. Ay, salbag mo't dayjay aruman abakla. Subsuban abakla. Un kano tanariri kayo. Awan kano tiba inyo. Na, apay kanumanan nga awan bain me? Damagam kan ko na, no apay nga imbaga na nga awan bain mo. Nasaya at mo't na nagsabat ta, si kaabakla subsuban. Subsuban ko namkat kanyakon. Nagnisit to pa'y tabibig mo. Subsuban ko nak, tachismuso ka ngamin. Anya man ang tinchismis ko? Imbagam kano ka ni Marie Flor abastusak. Nga awan kanot babain ko. Hoy, for your information, ni kumarim a Flor tinangibaga nga awan bain mo? Anya? Iti anya aga po nga imbaga nga awan bain ko? Tanalaing kayo kanong agriri. Apay kuma analaingak nga agrire. Nangagkot imbaga ni katugangam, anariri kayo kano amanugang na. Ay, di daam mo nga adag iti asideg. Nangag mo ti saritaan da? Katwan! Damagam tabagim no apay nga imbagada anariri kayo amanugang da. Gita ka man langan. Lakay, ammum kaday anangag kano ni Roman anasaon ni nanang anariri kami kano amanugang na. Saludsudan day ta iti bagim, nupudno wano saan. Ang rumbang kaday nga istoryahan na pailaang. Damagam, no asino tinangibagaan na. Amanga no sa umanan ti tarabitab dayta. Sige, damagak to kan ni nanang, no apay anaibaga na anariri kami. Amok ni nanang ko, saan na nga ibaga, no awan ti makagapo? Iso adi ka agar aramid, Linda. No iso ti isakit mo, di agawid ka ni Jay. Aglablabos kan, Linda. Kayat mo ta agawid ak ije balay dananang ko. Kat agawid kamat ije balay dananang mo, ha? Ha?
Mabalin ka din nga ipaburas ti mangga, lakay. Mabalinan. Ibagata ka dagiti anak ta, tao may damot makipagburas. Wen lakay. Maragsakan dalakit day, taadan tumat bingay da. Pakyawan ti ahente agatangan. Ay, kasta ka day. Katjay kaudyan nga ahente nga imay ti pangilakwan ta, tanangat nga to ti presyo na. Nakaumay kayo matnanang, anya ka di ti gagarayo. Ing kabasit ibaga, kadagiti kakabsat mo, taadan mang buras iti mangga. Addan gumatang nanang? Impapakyaw ni tatangyaw. Uy, mayat man, taadda mang pakyaw. No ngamin pakyawan, isuda ti makaammo amang puros. Sa bagay, narigat ti umuli. Masapol amang tangdan manen iti umuli. Dayta nga rudkat. Masapol pa'y apakanan dagiti trabahador. Saan kay nga rudin nga agluto? Ay saanan? No pakyawan, makamuda amin. Saan tayon nga agpakan? Mala, ingkay baga kadagiti kakabsat mo. Wananan. Agburas gayam da katugangam iti manggada, maray. Nakaamuam, mare. Di magas dito'y dagiti ng pakyaw. Gimatang da iti meriendaan danto kanong. Apay ngay adi da imbaga kada kami. Ni, masapol ka di pa'y nga ibagada kada kayo, kat kukwa damat. Pagbibingayan mi kumaaday di amangga. Kasta ka di. Saan aya nga intedan ti tawid yo? Ti taltalunan yo, ti kayat ko asawan. Wen, intedan. Ngam adalat takarbangan mi kadagijay amangga Ay, imbag man, mare. Dagiti ngamin da duma, no na itedan ti tawid da, awanen ti bingay da kadagiti nabati pa'y asanikwa. Papanam, apay adi mo ibaga. Kasano nga ibagak ket awang kamay, kasangsangpet mo laeng, naggapo maya. Di ta istor. Naggapo ka manen di ta istor, ngam awan mo't ginatang mo. Ing ka manen nakimarites. Hay, ibagam kit de, no sa dino ti papanam. Mapanak ija ayan dananang, adda ka numang pakyaw iti mangga. Ay, umayak mo't Nalagagayam nga adu ti bunga dagiti mangga Adu talaga. May mayat ko no saan da pinakyaw. Nangingina ti paglakwan. Marigatan ni nanang agluto iti kanen ti agburas, no sana pakyawan. Agluto laang, pagrigatan na. Imbag kumaano si kati agluto, di mo mo't nga rod amo atulungan. Amok nga rod nga agpaburas da. Di da imbaga, taamuda asaan ka adisnudo at tumulong. Iso nga yung papakyaw dan. Kurayan tayo langan, ti itadabi ngay tayo. Manungay nga tati itadaabingay tayo. Numano ti itada, pagyamanan tayo. Tadi tayo mat idaik-ikan iti mapapit tayo. Ad-ado ko makada tayong taadanak tayo. Isuda kat dudwa dalaang mo. Ala, itid mon ti bingay dagiti anak mo iti napaglakwan tayo iti mangga tapno agawid dametain. Wan lakay. Diyan duma na itid kaw na. Itid ko matibingay dawili kan Linda. Oh, Linda, alamon ti bingay ta, tagawid dametan. Nagawid ang damanong kanti asawa na. Adto'y matibingay yaw, Linda. Ad-ado ko makada kami Taado ti apo kuyo kada kami. Masapol nga agpapada kayo iti bingay, tapno awan ti umapal. Saan ko nga awatan dayta, nanang? Nayunan nyo pa'y Ado matibo nga dagiti manggayo? Saan mabalin Ada pangaramatan mi kanitatangyaw, iti mabate kada kami. Nayunan nyo, nanang, taado kami. Ado ti apo kuyo. Manula ang matday tangay amakasay iti kita yo. No di mo kayat nga awatan, ladingit ak. Hala, agawid kayon. Ited konto kan ni Willie, tibingay yo. Mala, di ta kayon, tay nakagluto. Oh, si tumot ngamin. Ikan nakalangaru din, agriri ka pay lang.
Nakapungtot lakit nga ro ni nanang. Kanya nga ita. Awan mayawit ta. Intan. Sorry, Willie. Saanan ang mauli? Nakaririri ka launay ngamin. Kanya nga nakapungtutan ni nanang. Ala, agawitan. Liklikan ti makiriri, tapno awan ti pagbabawyan iti odi na. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Mark Molag. Sound effects, Joffer Anas Basi. Isagsagot kata kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.